Хулари чылай хваттер газпа ӑшӑнать. Ҫынсем вара час-часах газ епле хӑрушлӑх кӑларса тӑратни пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Уйрӑмах тимсӗрлӗх инкек патне илсе ҫитерет. Ҫак кунсенче Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе газпа тивӗҫтерекен служба ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Газ пӑрӑхӗсен, котелсен тата вентиляци шӑтӑкӗсен юсавсӑрлӑхӗ пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Кун пек тӗслӗх нумай пулмасть Иваново хулинче, темиҫе ҫул каялла вара Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче пулнӑччӗ. Телее, кӑҫал республикӑра газ сирпӗннӗ тӗслӗхсем пулман. Анчах та хӑш-пӗр чухне газ каяшӗсем пӳлӗме тухса сехӗрлентереҫҫӗ. Паянхи кун эпир Главное управление МЧС сотрудникӗсем тата газовый служба работникӗсемпе нумай квартирлӑ ҫуртсенче рейд тӑватпӑр. Паянхи кун 2000 ытла пӳртсенче эпир пулса пӗтӗмпе хулара пирӗн 2542 ҫурт. Пӗрремӗш декабрьччен эпир планировать тӑватпӑр пӗтӗм ҫуртсенче пулма. Газ пӑрӑхӗсене тӗрӗсленисӗр пуҫне котела мӗнле чӗртмеллине те аса илтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пынӑ май пиротехникӑпа алхасма юраманнине палӑртаҫҫӗ. Пушар тухсан 01 е 02 номерпе шӑнкӑравламалла. Газ тухнине туйсан чӳречесене уҫмалла, газа чармалла. Пӗтӗм электротехника приборӗсене сӳнтермелле. Урама тухма тӑрӑшмалла. Унтан вара кӗсье телефонӗпе 040 номерпа газ службин ӗҫченӗсене пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.